rechinar o presionar los dientes causa una sobrecarga de toda la musculatura maxilofacial y el desgaste de los propios dientes. Este fenómeno se conoce como bruxismo. Los pacientes que bruxan aprietan constantemente los dientes. Esto hace que se sobrecargue la articulación temporomandibular y toda la musculatura implicada en la masticación. Por ello lo que haremos será trabajar la mandíbula, pediremos al paciente que abra la boca, trabajaremos los deslizamientos anteriores y posteriores, relájame la boca, adelante y atrás, eso es. Haremos deslizamientos laterales, hacia un ladico y hacia el otro, trabajaremos la apertura, ábreme la boca, cierra. También podemos trabajar ejercicios contra resistencia. Le pediremos al paciente que abra la boca y nosotros impediremos que abra. Vale, cierra, abre, cierra. Vale, muy bien. Podremos trabajar también la articulación mediante técnicas de fisioterapia, pues masaje, electroterapia, termoterapia, punción seca, toda la musculatura de la masticación. También es frecuente que se sobrecargue toda la musculatura de la parte anterior del cuello. Podemos trabajar estiramientos. Entonces pediremos al paciente que coja aire y al echarlo descenderemos desde la clavícula estirando toda la musculatura de la parte anterior. Otra vez. Descendemos.